Shalom adik-adik. Selamat hari Minggu. Apa kabarnya? Sehat kita semua ya. Oke, kita akan mulai ibadah kita karena pada hari ini adalah minggu yang keempat ataupun minggu yang terakhir di bulan September. Ibadah kita menggunakan bahasa Simalungun. Jadi mari kita persiapkan hati dan pikiran kita, tentu juga sudah dipersiapkan Alkitab kita, kolekte kita. Dear anggo sonai, puka hita ma ibadahta, sekolah minggu, kelas Daud, kelas Yusuf, sonai homa kelas Abraham, GKPS Tajur Halang. Mandoding hita marhitei buku doding Haleluya nomor 406, ayat 1 pakon ni ayat 2, hatahononta ma diatei tupa. Hatahononta diatei tupa ma, ai negarata tanoh na lembut, laut bolak dolok ni Perata, talun jenges apar do haganup, in haganupan pasu-pasuni simada kuasa Tuhan Naibata, in haganupan pasu-pasuni simada kuasa Tuhan Naibata. Sanggah botak mata ni ari in, martinang alas pajogot ni in, morom mangerbang bunga-bunga in, i randu dolok ni bosana in, in haganupan pasu-pasuni simada kuasa Tuhan Naibata, in haganupan pasu-pasuni simada kuasa Tuhan Naibata. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Marmalas ni uhur ma hita mangolopkon pasu-pasu ronsi pambahenan ni Tuhan in. In haganupan pasu-pasuni simada kuasa Tuhan Naibata, in haganupan pasu-pasuni simada kuasa Tuhan Naibata. Martonggo ma hita. Diatei tupa ma Bamu Tuhan, na marmudu-mudu goluh nami ronsi das hubani panorang on. Bere Ham ma banami uhur na martarima kasih, pakon uhur na totap, siholan roh manomba hu Bamu. Bani na mamungkah kebaktian nami panorang on pe, bere Ham ma banami malas ni uhur, laho mamuji pakon pasangapkon goran-Mu. Ibagas Kristus Jesus Tuhan simada goluh nami. Amen. Hundul ma huria. Adik-adik sekalian, kita mau bersukacita, kita mau memuji Tuhan. Kalau tadi setelah agenda, setelah berdoa kita sudah duduk, sekarang kita kembali berdiri. Kenapa? Biar nyanyinya semangat, biar lagunya sukacita. Yuk kita berdiri. Kita lagunya Tiap-tiap Ari. Tiap-tiap ari sai tambah do holong ni in, ge pasu-pasuni seng tarbilang in, sai ihasomani tongtong ganupan hita on, halani holong ni Itogu-togu hita on. Sekali lagi. Tiap-tiap ari sai tambah do holongni in, ge pasu-pasuni seng tarbilangi in, sai ihasomani tongtong ganupan hita on, halani holongni itogu-togu hita on. Anggo i partiga-tigaan. Anggo i partiga-tigaan, mulak do tong dapot au ikan. Tapi anggo i parsikolah mingguan, mulak do tong dapot au ambilan. Mulak do tong dapot au ambilan. Jesus ibagas rumahku. Jesus ibagas rumahku, sonang-sonang au, sonang-sonang au, sonang-sonang au. Jesus ibagas rumahku, sonang-sonang au, sonang-sonang au. Adik-adik, sekarang kita akan masukin titah. Kak Emi akan bawakan titah pertama sampai ke-10 dalam bahasa Simalungun. Ikutin sama-sama ya, Kak Emi akan sampaikan pelan-pelan. Titah parlobei, Ahu do Jahowa Naibatamu, nini Naibatanta. Lang malo ho marnaibata na legan sobali Ahu. Titah paduahon. Lang malo ganaonmu anjaha lang malo usianmu, barang aha pe na i nagori atas pakon na i tanoh on, age na ibagas bah pakon na i toruh ni tanoh, anggo na gabe sisombahon barang sibalosan. Titah patoluhon. Lang malo sobuton goran ni Naibata, anggo lang tiba jujurni, ai hona uhumni do magira sagala na marhampungkon goranni. Titah paopatkon. Ingat ma manrobuhon ari Minggu in, ibagas na onom ari ma horjahon sagala horjamu. Tapi anggo ari papituhon in, ari parsaranan ni Jahowa Naibatamu do in. Lang malo ho marhorja ibagas na sadari in, barang anakmu pe, barang borumu, barang na rohkon ho dalahi, barang na rohkon ho daboru, age pinahanmu pe, age sin huta na legan na roh hu hutamu. Ai ibagas na onom arian do itompa Naibata langit pakon tanoh pakon laut ampa haganup isini. Dob ai marsaran ma Ia bani ari papituhon in, halani ai do ase ipasu-pasu Naibata Jahowa ari parsarananni ai anjaha irobuhon. Titah palimahon. Maningon pasangaponmu na matorasmu, ase martuah ho, anjaha dokah ho manggoluh bani tanoh na binerehon ni Naibata hubam. Titah paonomhon, ulang ho mamunuh. Titah papituhon, ulang ho marbangkis. Titah paualuhon, ulang ho manangko. Titah pasiahon, ulang ho ra manaksihon hata na so tongon marimbang hasoman jolma. Terakhir ya, titah pasampuluhon. Lang malo uhur-uhuranmu rumah ni hasomanmu. Lang malo uhur-uhuranmu urang rumah ni hasomanmu. Barang na rohkon ho dalahi, barang na rohkon ho daboru, barang lombuni, barang hudani, barang aha pe arta ni hasoman. Amin. Oke. Adik-adik, sekarang kita akan belajar bahasa Simalungun. Sekarang temanya tutur bani keluarga Simalungun. Kak Maria bahasa Simalungunnya, Kak Emi ngartiin ya, Kak Emi bahasa Indonesia ya. Oke. Inang, Kak Emi apa? Ibu yang melahirkan kita. Oke. Bapa? Bapa suaminya inang yang melahirkan kita, bapak di rumah. Namboru? Namboru, saudara perempuan dari bapak kita. Tutua? Mama dari bapak kita. Bapanggi? Adik laki-laki dari bapak kita. Kak Emi, kalau Bapanggi sama Bapak Anggi sama nggak? Sama, Kak. Sama ya kan ya? Ah, jadi kalau misalnya orang sering disingkat Bapanggi, Panggi. Panggi, oke. Inang Anggi? Inang Anggi itu adik perempuan dari mama kita. Inang Anggi itu sering disebut Nanggi. Oke. Kalau tulang, Kak Emi? Tulang itu saudara laki-laki dari mama kita. Saudara laki-laki ya, Kak Emi, ya? Dari mama. Oke, ya. Dari mama ya. Kalau Makela? Makela itu suami dari Namboru. Namboru itu siapa tadi? Saudara perempuan dari bapak kita. Naturang. Naturang istri dari tulang. Tulang saudara laki-laki dari mama kita. Kalau naturang sama aturang sama, Kak Emi? Sama, itu sama. Karena tergantung daerahnya. Oh gitu, oke. Kalau hela, Kak Emi? Nanti dengan tema kita nanti ada. Oh, hela itu adalah suami dari anak perempuan. Contohnya, mama kita punya anak perempuan, saya tuh, suami saya itu disebut hela sama bapak dan mama. Yang perempuan ya, Kak Emi, ya? Ya. Oke, kalau parumaen? Kalau parumaen itu istri dari anak laki-laki. Istri dari anak laki-laki. Iya. Oke, oke adik-adik. Demikian banyak yang kita pelajari nih. Selamat belajar tutur Simalungun. Adik-adik, biasanya kan kita kalau misalnya akhir bulan ya, Kak Emi, ya, kita kan merayakan ulang tahun untuk adik-adik dan ada, mungkin ada guru sekolah minggu ya, Dek, Kak Emi, ya. Oke, berarti sekarang kita akan merayakan ulang tahun untuk yang bulan September. Ayo, Kak Maria panggil ya. Elnatan, hai, happy birthday. Rembulan, happy birthday, Adek. Latisa, happy birthday. Anggi, happy birthday, Kak Anggi. Otnil Damanik, happy birthday. Ah, kalau untuk guru sekolah minggu, ada loh, Kak. Ayo, tahu, Kak? Kak Sonria Purba. Hai, Kakak. Hai, Kak Sonria, selamat ulang tahun. Sama Abang Monang. Ayo, Bang Monang, selamat ulang tahun, happy birthday. Oke, selamat ulang tahun untuk adik-adik dan abang-abang serta kakak-kakak. Semoga panjang umur, sehat selalu. Doa kita semoga semakin tambah dewasa dan semakin bertumbuh di dalam Tuhan. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Adik-adik, ayo martonggo ma hita. Tarima kasih Bamu Tuhan, bani na ihasomani janah iramoti Ham goluh nami ronsi das bani panorang on. Diatei tupa Bamu ibere Ham hagoluhan, ibere Ham hasehaton huban nami ronsi das bani panorang on. Pasu-pasu Ham ma hanami Tuhan mandalani goluh nami ari-ari. Pasu-pasu Ham haganupan dakdanak sikolah minggu, bere Ham hapentaron ronsi hasehaton. Pasu-pasu Ham homa haganupan guru-guru sikolah minggu, ase tetap hanami ibagas na sehat, tetap bersemangat bani na mangajari dakdanak. Pasu-pasu Ham homa ni pargoluhan ni haganup keluarga nami guru-guru sikolah minggu, ase haganupan in mamboban balas ni uhur huban nami, puji-pujian ronsi hamuliaon bani goran-Mu. Tuhan, itonggohon hanami homa orang tua nami haganupan, ija pe sidea marianan, bere Ham pambotoh na humbamu, hasabaron na humbamu, bani na mangajari dakdanak, bani parsikolahan na online ope i rumah. Pasu-pasu Ham homa negara nami on Tuhan, pemerintah nami haganupan, ase bere Ham uhur bijaksana hubani sidea. Pasu-pasu Ham homa negara nami on Tuhan, padao Ham humbani haganupan virus. Bere Ham gogoh huban nami bani na manlawan parlaho parhajahaton ronsi virus na adong i negara nami on, ase margogoh hanami menghadapi on haganupan. Iondoskon hanami ma hu Bamu haganupan goluh nami, ase Ham ma na mamasu-masu hanami. Ibagas Kristus Jesus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami. Amen. Adik-adik, kita mau kembali memuji Tuhan. Untuk lagu yang satu ini, Tuhan menginginkan kita boleh mengikuti Dia. Apa yang harus kita ikuti dari Tuhan Yesus? Rendah hati, yang dikatakan bahasa Simalungunnya toruh maruhur, terus banyak hal-hal kebaikan yang boleh kita ikuti dari Tuhan. Kita punya kerinduan untuk memuji Tuhan, kita punya kerinduan berbuat lebih baik lagi. Kita nyanyikan lagu Sai Sihol Usihonku. Sai sihol usihonku Ham Jesus Tuhanki, bai toruh ni uhurmu, lamlam ni hatamu. Sonaha bahenonku, sonaha bahenonku, laho mandalankon in. Sai Ham ma alo Tuhan, manolong au ijin. Ayat 2, sai sihol usihanku. Sai sihol usihonku, Ham Jesus Tuhanki. Ganupan ningon saut. Ganupan ningon saut titah ni Bapa in. Sonaha bahenonku, laho mandalankon in. Ai anggo lang Tuhanku, manolong au ijin. Adik-adik, sekarang kita masuk dalam firman Tuhan. Kita berdoa. Terima kasih Tuhan untuk firman-Mu. Ya, sebentar kami akan pelajari bersama, ajari kami, kuasai hati dan pikiran kami melalui kuat kuasa Roh Kudus-Mu untuk boleh memahaminya dan melaksanakan dalam kehidupan kami. Amin. Adik-adik, firman kita pada hari ini diambil dari Keluaran 18 ayat yang ke-19 sampai dengan yang ke-27. Ya, Keluaran 18 ayat ke-19 sampai dengan 27. Abang tidak bacakan, tapi nanti akan ditampilkan di dalam slide ini nas bacaan kita. Demikian juga dengan ayat hafalan kita, itu diambil dari kitab Efesus 5 ayatnya yang ke-16. Ya, Efesus 5 ayatnya yang ke-16. Nanti juga ditampilkan nas bacaan ayat hafalan kita. Adik-adik sekalian, teristimewa kelas Abraham pada minggu ini, tema kita adalah agar hidup lebih baik dengan cara dan melakukan nasihat, ya. Agar hidup lebih baik dengan cara mendengar dan melakukan nasihat. Firman kita pada hari ini itu adalah bagaimana pengangkatan hakim-hakim yang dilakukan Musa setelah mendapatkan nasihat daripada Jitro. Jitro itu adalah mertua dari Musa. Berarti dia adalah ayah dari istrinya Musa, ya. Dan kita tahu bahwa Musa memiliki saudara bernama Harun. Musa memiliki seorang istri yang bernama Zipora. Ya. Dan anak-anak Musa itu ada dua orang bernama Gersom dan Eliezer. Sikap Musa selaku pemimpin yang mau mendengarkan masukan, pandangan, nasihat dari Jitro, bapak mertuanya, adalah sikap seorang pemimpin yang memang mau mendengarkan. Ya, walaupun Musa merasa dia seorang pemimpin besar yang sudah mengeluarkan, mengantarkan bangsa Israel keluar dari tanah Mesir menuju tanah Kanaan, pemimpin yang ditunjuk Tuhan, tetapi Musa tidak merasa besar hati. Dia mau mendengarkan. Nah, sikap mendengarkan inilah yang mau kita patut contoh. Ya. Kata-kata mutiara mengatakan bahwa pemimpin yang terbaik adalah pendengar. Pemimpin terbaik adalah pendengar. Berarti dia mau mendapatkan, mau menerima masukan atau pandangan dari orang lain. Itulah seorang pemimpin. Apakah adik-adik seorang pemimpin? Ya, pemimpin. Abang juga pemimpin. Kalau kalian masih anak-anak, berarti kalian sudah melakukan kehidupan kalian, memimpin kehidupan kalian. Ya, kalian sudah kelas besar. Dari data yang abang dengar dan dapatkan bahwa sebentar lagi kalian akan masuk ke kelas katekisasi. Berarti kalian sudah bisa memanage diri kalian. Ingat, ya. Lukas 11 ayat yang ke-8, 28 maksud abang. Yang berbahagia ialah mereka yang mendengar firman Allah dan memeliharanya atau melaksanakannya atau mengerjakannya. Mereka yang berbahagia, yang mau mendengar. Kata mendengar sekali lagi ditekankan di sini. Ya, bukan hanya mendengar tapi melaksanakannya, mengerjakannya. Ya. Ingat, titah palimahon. Ya, perintah Tuhan yang kelima. Maningon pasangaponmu do na matorasmu, ase martuah ho, janah dokah ho manggoluh bani tanoh na binerehon ni Naibata hubam. Hormatilah orang tuamu atau yang lebih tua darimu, agar engkau berbahagia di tanah yang Tuhan berikan kepada kita. Ya. Kalau kita mendengarkan nasihat, bukan itu sebagai kata pelarangan. Ah, cerewet. Ini mama, ini bapak, cerewet. Apa-apa ini dilarang, apa-apa ini dilarang. Tujuan nasihat itu baik. Tidak ada orang tua sebagai wakil Tuhan di depan mata kita, di muka bumi ini, yang mengarahkan, menjerumuskan kita kepada lubang. Tidak ada. Semuanya itu tujuannya baik. Ya, kita tentu tahu nasihat itu arahnya pasti positif. Ya. Sekarang bagaimana kalian mau menerima, ya, mendengar dan memiliki hati untuk melaksanakannya, mengerjakannya. Ya, ingat Amsal 1 ayat 7. Apa itu Amsal 1 ayat 7? Ya. Takut akan Tuhan adalah permulaan daripada pengetahuan. Takut akan Tuhan. Kalau kita takut akan Tuhan, berarti kita mau mendengar apa perintah Tuhan. Ya. Kalau kita mau mendengar nasihat orang tua kita dan melaksanakannya di dalam pekerjaan kita, kehidupan kita, semuanya itu demi untuk kebaikan kita. Ayat hafalan kita mengatakan bahwa Efesus 5 ayat 16. Dan pergunakanlah waktu yang ada, karena hari-hari ini adalah jahat. Ya. Jangan sampai ada kata penyesalan. Ah, seandainya kudengarkan, kukerjakan nasihat orang tua, tidak kukerjakan larangan. Mungkin aku tidak mendapatkan begini. Kalau aku rajin belajar, tidak lebih cenderung main gadget, handphone zaman sekarang ini. Apa-apa handphone, apa-apa handphone. Kalau disuruh makan, tar. Suruh belajar, tar. Karena kita asik dengan handphone. Ya. Ingat, beberapa waktu yang lalu, ayat hafalan kita, Efesus 6 ayat 1. Hai anak-anak, taatilah orang tuamu di dalam Tuhan. Hai anak-anak, taatilah nasihat orang tuamu di dalam Tuhan. Kita sudah diingatkan dan sekarang diingatkan kembali. Ya. Kita diingatkan kembali. Sama seperti Musa. Ya. Ketika dia mau mendengarkan, semua persoalan dia akhirnya terselesaikan. Karena memang tujuannya adalah baik. Di mana Musa mampu menyelesaikan semua permasalahan umat Israel pada bangsa itu. Nah, bagaimana sikap kita, respon kita? Ya. Abang cuma ingatkan, ya. Tetap dalam situasi sekarang ini, protokol kesehatan harus tetap dilaksanakan. Pakai masker. Sudah dinasehati keluar rumah, ke mana, rajin pakai masker. Ya, cuci tangan. Pakai sanitizer. Awas, di mana-mana sekarang sudah ada razia masker. Dendanya bayar. Kalau enggak, suruh kerja bakti. Ya, masker sudah jadi momok utama orang keluar, kalau tidak akan dapat hukuman. Razia di mana-mana. Itu kalian harus tetap ingat itu. Kalau kalian taat, kalian sendiri akan untung. Ya, berarti mudah-mudahan kita semua lepas daripada penyakit yang sekarang melanda di negara kita. Janji ya, dengarkan nasihat Tuhan. Dengarkan firman Tuhan. Kerjakan apa yang jadi anjuran daripada orang tua kita. Bukan orang tua kita, saudara kita yang lebih tua dari kita. Bahkan jangan peka, jangan tabu atau malu untuk mendapatkan atau mendengarkan juga masukan dari adik mungkin. Kalau ada ingat-ingat dari adik, "Abang, pakai masker." Ingat itu, kalian kerjakan. Oke? Sukses ya. Sehat kita semua. Amin. Kita berdoa. Terima kasih Tuhan untuk firman-Mu, untuk ingatan-Mu Tuhan yang boleh Kau berikan kepada kami, untuk tetap kami mau mendengarkan firman-Mu dan mendapatkan juga Tuhan kebaikan daripada nasihat-Mu Tuhan. Demikian juga dengan nasihat orang tua kami atau saudara kami di mana pun kami berada. Pakai kami Tuhan selalu untuk dapat berbuat yang terbaik untuk kehidupan kami, untuk pertumbuhan kami. Terima kasih Tuhan. Amin. Adik-adik, sonari patupu hita ma galanganta. Hubere do on bani harajaon ni Naibata. Mandoding hita Etah Hasomanku. Etah hasomanku, etah hasomanku, boan ma galanganmu. Etah hasomanku, etah hasomanku, boan ma galanganmu. Marmalas ni uhur, boan ma galanganmu. Sada, dua, tolu hali, opat, lima, onom hali, pitu, ualu, sia hali, Boan ma galanganmu. Eta hasomanku, eta hasomanku, boan ma galanganmu. Eta hasomanku, eta hasomanku, boan ma galanganmu. Marmalas ni uhur, boan ma galanganmu. Sada, dua, tolu hali, opat, lima, onom hali, pitu, ualu, sia hali, boan ma galanganmu. Riap ma hita jongjong, martonggo ma hita. Terima kasih Tuhan, halani idop pakon uhurmu na tongtong mangkasomani janah mampargogoi hanami das bani sonari on. Malas uhur nami Tuhan, domma hanami mamuji pasangapkon goranmu, sonai homa domma itangar hanami hatamu na pansing in. Domma ipatupa hanami Tuhan galangan nami, ganupan in Tuhan, Ham ma Tuhan na mamasu-masu pargoluhan nami siganup ari. Ampuni janah ajari Ham hanami marparlaho na songon diajarhon Ham hubannami, na gabe malas uhur nami Tuhan. Idop ma uhurmu, jalo Ham tonggo pangidoan nami on ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Riap ma hita martonggo songon na iajarhon Tuhan Jesus hubani susianni. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu, songon i nagori atas. Bere Ham ma hubannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosa nami, songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami boban Ham parlajouan, paluah Ham ma hanami hubani pangago, ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon bani sadokah ni dokahni. Amin. Jalo hita ma pasu-pasu hubani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Na Pansing ma na mangkasomani hita on haganupan. Amin. Syalom, syalom, syalom ma bamu. Syalom, syalom, Naibata mangkasomani ham. Syalom adik-adik, selamat hari Minggu. Sampai jumpa ibadah kita minggu depan. Horas. Horas.